Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra. Hambai, tini Chandipur block, Chandipur Bidhan Sabha khopjak Mailung ADC village, tini 7 tarik January 2026, chini Mailung VC o 4 nong ward ni chini tin poribar Bubagrano hamjagwi, thansano hamjagwi, thansani marino hamjagwi tini Bubagrani thansani bari o borok join khaikha. Ani bagwi borok join khainano chwng khabai khubai borokno lamsokkha. Chini bodolni hoite borokno tinini simino chini bodolni wngwi sinijagwi thangnai. Hambai.